Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó axɔ́súzángbe, azǎn 20gɔ́ gbe ɖo abɔxwísun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbe tɔn bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi lɛ́ɛ ǎ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ wǎn yíyí ɔ́ ka ná jínjɔ́n ayǐ ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ɖó asi ɔ́, a nǎ tunwun kpowun ɖɔ jí xomɛsin kpɛɖé ná wá mi tɛ́ntin ɖó planète Saturne ɔ́ ná dó tagba nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán wutuwutu ɔ́ ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé. Ɖě mi ka se din ɔ́, mi ní tunwun ɖě mi ná bló gbɔn ɔ́. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló plaisir kpɛɖé nú miɖée, bó jó souci dó, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo gbɛzán mitɔn mɛ. Mi wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí akɔ́nkpinkpan wɛ mi ná ɖó, bó ka ná dó vɛ̌ nú nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́ ǎ, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí wěkwín 49gɔ́ wɛ mi ná zán. Mi mɛ nyí agbo zunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ asú kpó asi kpó sín akpáxwé ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó mi kún ná wlí bo nú asi mitɔn alo asú mitɔn dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Énɛ́ ɔ́ ka ná dɔn xomɛsin wá. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ ɖɔ jí hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, é ná jló we ɖɔ jí a ní da ayihún, a ma ka nyɔ́ bló ǎ, a nǎ jɛ mɔɖíɖó awǒvi tɔn mɛ, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Taureau lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ ní mi já é byɔ́ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé ná wá ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ ná gosín famille sín nǔwiwa lɛ́ɛ kɔn. Hǔn xó famille tɔn ɖé ɖo kɔ nú mi, bó nyí akwɛ́ sín xó, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖe ɖɛ sín égbé zǎnzǎn din cóbɔ gbada ní su. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mitɔn mɛ. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mi wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ta fɔ ayǐ bó tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e kɔn mi ɖe ɔ́, nǔ jɔ nukɔn mi ɖe ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ka ná tín nú mi. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xó jɔ xó ɔ́ ní gosín nu mitɔn mɛ. Mi ní ɖɔ xó jɔ xó nú asú mitɔn alo asi mitɔn. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí planète e è ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ mɛ e ɖo tagba jɛ wɛ lɛ́ɛ è nǎ se yěɖée sín gbe. Mi ná ɖɔ mi ɖɔ célibataire lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. Mi wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ mi ní tɛ́nkpɔ́n bó lin tamɛ kpɔ́n ganjí, bónú nǔ ɖěbǔ ɖé mi ja bǐbló gbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé ɔ́, ní tamɛ linlin sín nǔ. È ma bɛ́ akwɛ́ ɖó nǔ e jló mɛ ɔ́ bǐ xwíí mɛ ó. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Gémeaux lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Amɔ̌ mi ná tɛ́nkpɔ́n bó ná nɔ zɔ kpɛɖé nú fí e nǔ élɔ́ sukpɔ́ ɖe ɔ́, fí afúntúntún sukpɔ́ ɖe ɔ́, mi ní nɔ zɔ nú mɔ̌kɔtɔn, bó ma wǔvɛ́ kpɛɖé ná tín nú mi ɖo gbigbɔjɛ́ sín akpáxwé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mi ná ɖɔ mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní ma dɔn nǔ xá mɛ ɖěbǔ ó, má ma mi ná ɖu nya. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ nyí 26gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Cancer lɛ́ɛ bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná nyɔ́ nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn e Cancer lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é su ɖɔ mi ní jó xomɛsin dó. Nǔ e lɛ́n mi ɖe bó já bló nú asú mitɔn alo nǔ e lɛ́n mi ɖe bó ná bló asi mitɔn ɔ́, mi tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ ɖó wiwa mɛ, énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín nú mi. Mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi já bló nǔ ɖěbǔ hǔn, mi ní lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ cóbó ɖe akwɛ́ mitɔn tɔ́n. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mi wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖó tamɛ linlin gěgé ɖo égbé. Tamɛ linlin énɛ́ lɛ́ɛ ka ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tín nú mi. Hǔn mi ɖó ayi ɖó ayi mitɔn nyi ɖě jí, hǔn mi ní tɛ́nkpɔ́n bó bló. Énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tín mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 6gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ, bó ɖo gbe mǐtɔn se wɛ din lɛ́ɛ, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ǎ, mi ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí a nǎ tunwun ɖɔ jí a nǐ bló dɛ̌dɛ̌, ɖó pɛ́pɛ́pɛ́ mɛ gěgé sín nǔ ná jɛ towe jí, mɔ̌ jɛ́n hwɛ ɖésú ɔ́, mɛ gěgé ná ba bó ná tɔ́n xá we ɔ́ nɛ́, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mi wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, planète e è ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, é ná hɛn ta ɖagbe wá nú we bɔ nǔ e ba a ɖe ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyi bǐbló ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí nǔ ná cikɔ nú émí kpɛɖé. Nǔ cikɔ énɛ́ ɔ́ ma ka vɛ́ sín ɖó agbaza mɛ sín xó wɛ sín, gbigbɔ mɛ sín xó wɛ. Hǔn hwɛ ní ba do nú hwɛɖée kpɛɖé bó kpɔ́n nǔ e ɖo wiwa we wɛ ganxixo élɔ́ mɛ ɔ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Lion lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Nǔ ɖokpó ɖé byɔ́ mi kpowun wɛ ɖɔ jí xomɛsinsin gbagbagba mi ní jó dó, bó jó nukúnmɛ nylá dó ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi ná tunwun ɖɔ dandan mɛ asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, kɔndókpɔ́ ná ɖe bɔ fífá ná tín nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí émí ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí wǎnyínánɔ émítɔn. Ní mi wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó ní a é byɔ́ ɖɔ jí a nǎ ɖe akwɛ́ tɔ́n wɛ ɔ́, hwɛ ní ma ɖe akwɛ́ tɔ́n ɖó nǔ e ma ɖó ta ɖé ǎ bó ná bɛ́ akwɛ́ ɖ'é mɛ ó. É nyɔ́ wa, hwɛ ní sɔ́ akwɛ́ towe ɖ'ayǐ, bó sɔ́ wa nǔ ɖagbe ná, é ná nyɔ́ nú we. Hwɛ mɛ e ka ɖo azɔn kwícɛ́nkwícɛ́n ɖé jɛ wɛ, bɔ a ɖo dotóxwé yi wɛ, gbɛmɛ wɛ ɖɔ jí hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖɔ nú dotóo ɖɔ ní ɖyɔ́ alɔ nú we, bónú amasin e jɛ xá we ɔ́ ní ɖe tɔ́n, é nɔ ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá mi mɛ e nyí Gémeaux, Vierge lɛ́ɛ gɔ́n ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí é ná cí ɖɔ jí mi kún ɖo nukɔn yi wɛ ɖɔhun, nǔ e bló mi ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ kún ɖo yiyi wɛ ɖo nukún mitɔn ɖɔhun. Amɔ̌ mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí é kún nyí énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ xomɛsin ɔ́, mi ná sin xomɛ ó, mi ní tɛ́nkpɔ́n bó ɖó akɔ́nkpinkpan. Énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán é wɛ nyí 70, é wɛ mi ná zán ní mi já xo loterie ɔ́ nɛ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Balance ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ week-end élɔ́ ɖě ɖo bǐbɛ́ wɛ ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mɛ e nyí Balance lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó nǔkíko, awǎjijɛ ɖe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, è ɖɔ étɛ́ wútu a ka ɖo zɔ kpɔ́n wɛ? Mɛ e ka yí wǎn ná nɔ towe ɔ́ nɛ́ ɖo nukún towe ta fínɛ́ nɛ́, a ka ɖo fí ɖěvo kpɔ́n wɛ. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e nɔ zán akwɛ́ wutuwutu égbé din ɔ́, a kún ná zán akwɛ́ ɖi ɖě e nɔ lɛ́n gbɔn ó, a nǎ xwe tɛ́, a nǎ lin tamɛ kpɔ́n hwɛ̌ có ɖe akwɛ́ tɔ́n. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ kpódó poussière kpó, kpódó azizɔ kpó, fí azizɔ ɖe, fí e nɔ lɔ ɖe ɔ́, afúntúntún ɖe ɔ́, hwɛ ní nɔ zɔ nú mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ kpɛɖé. Lɔkpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Bó ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e lɛ́n mi ɖe lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblótɔ́, midɛɛ kpódó azɔ̌gbɛ́ mitɔn lɛ́ɛ kpó ɔ́, mi ka ná ɖó gbe ɖokpɔ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín atɔ́ɔ́ngɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Scorpion ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, ɖó nǔ ɖokpó ɔ́ bíbló hwebǐnu ɖo xɔsá, é nɔ nɔ wá zɔ́n bɔ è nɔ cí mɛɖée. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, a nǎ kpé mɛɖé bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn wǎn yíyí tɔn é ná jɛ towe jí. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú we. Planète e ka ylɔ́ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɖésú ɔ́, é ná hun ali nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ towe ɔ́, é ná lɛ́ jɛ jí. Bó ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ní é jló we ɖɔ a jǎ nya akwɛ́ wɛ hǔn, hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó mɔ mɛ e nɔ nya akwɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ, è nǎ lɛ́ vɔ́ nya akwɛ́ nú we bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Mǐ ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Scorpion ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tɛ́nkpɔ́n bó nɔ bló sport kpɛɖé, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ná ɖɔ nú we ɖɔ azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔn yiyi ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé dandan mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 59. Mi mɛ ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó ɔ́, kɔndókpɔ́ ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ kpé wǎnyínánɔ ɖokpó, bɔ mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ka ná nyí mɛɖé bɔ hwɛ kpó é kpó ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ wɛ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, è nǐ lin tamɛ kpɔ́n ganjí hwɛ̌ có nyí zǐnzántɔ́, bónú akwɛ́ e ɖo akpo mɛ nú mɛ ɔ́ sín nǔ wɛ è nɔ bló. È ma lɛ́ wá zán akwɛ́ hú ɖě ɖo akpo mɛ nú mɛ ó, má ma è jǎ byɔ́ axɔ́ mɛ nɛ́. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ cikɔ ná sukpɔ́ kpɛɖé. Amɔ̌ mi mɛ e nǔ ko ɖo cikɔ ci ná lɛ́ɛ wɛ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó é ná jɛ te kpɔ́n nú mi jí kpɛɖé kpɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, tamɛ linlin nǔɖé tɔn é wɛ nɔ zɔ́n bɔ nukɔn yi nɔ tíin ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó émí ná nɔ kpɔ́ xá asú kpó asi kpó lɛ́ɛ bɔ mi mɛ e ko ɖo xomɛsin ɖé mɛ, mi mɛ e ko ɖo zǐngídi ɖé mɛ ɔ́, mi ná se miɖée sín gbe, bɔ mɛɖée sísɛ́ kpɔ́n sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi ná lɛ́ mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ ná tíin nú mi. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Vénus ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mi mɛ ma ɖó asú alǒ mi mɛ ma ɖó asi ǎ ɖɔ jí ɖó mi ná kpé mɛɖé, bɔ mɛ énɛ́ ɔ́ ɖě mi ka ná kpé ɔ́, é ná nyí wǎnyínánɔ mitɔn bɔ mi ná nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn káká jɛ gbada. Planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter é ɔ́, étɛ́ éyɛ́ ka ná bló nú mi? Éyɛ́ ɖo ɖiɖɔ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mi ná cí te ɖó miɖée wú ɖo akwɛ́ mitɔn sín akpáxwé, ɖó ta ɖagbe gěgé jǎwe mi ɖo akpá énɛ́ xwé, bɔ mi kún ná jó miɖée dó. É kún ka nyí énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ mi ná ɖɔ mi ná zán akwɛ́ wutuwutu ó, mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Planète Jupiter ɖokpó ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ jí mi ná nɔ kpɔ́ xá mi bɔ mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Mǐ wá azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí mi ná ɖó lɛ́nkpɔ́n ɖagbe. Ayi gěgé ná wá ta mitɔn mɛ bɔ ayi énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ka ná nyí ayi ɖagbe bɔ mi sɔ́ ɖó azɔ̌ mitɔn kɔn, nukɔn yi ná tíin nú mi. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí Verseau lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ e ɖó asú alǒ mi mɛ e ɖó asi ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó wǔhwínhwán ná sukpɔ́ nú mi, bɔ wǔhwínhwán ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Hwɛ mɛ e ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí hwɛ ní ɖo jlǒ, hwɛ ní ɖo acéjí, bó tunwun ɖɔ jí mi ná kpé mɛɖé ɖo égbé sín azǎn gbe. Mǐ wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǎ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ kpɛɖé ná tíin nú mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, amɔ̌ hwɛ ní tɛ́nkpɔ́n bó cí te ɖó hwɛɖée wú bó ma jó hwɛɖée dó ɖěbǔ ó. Ní mǐ ka wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ souci ɖě a nǎ ɖó ɔ́ ɖěbǔ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ nǔ wɛ bó ná lɛ́ vɔ́ dín wá yi din zaanɖé din. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ta ɖagbe ná tíin nú we, bɔ nukɔn yi ná tíin nú we, bɔ nǔ ɖěbǔ ɖě a bǐ bló wɛ ɔ́, nǔ ɔ́ é ná yi nukɔn, é ná jɛ do yi jí. Hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌ bó cí te ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé. Ɖě é yi gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é ɖo mɔ ɖɔ jí é jɛ do yi jí ɖo ganxixo élɔ́ mɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí 72. Mi mɛ e ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è ylɔ́ ɖɔ Mercure, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó kɔndókpɔ́, xó jɔ xó ɖɔ nú mɛɖée ɔ́, é wɛ ná zɔ́n bɔ fífá ná tíin nú mi. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ ba bó ná mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alo mɛ e ná nyí asi nú we ɔ́. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dó tagba kpɛɖé nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala hwɛ mɛ nɔ jɛ akwɛ́ zán gbé sans ma lin tamɛ kpɔ́n ɔ́, é ɖɔ xó ná éɖée tawun ɖɔ hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Bó ka ná ɖɔ nú ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó hwɛ mɛ e ma ba bó ná kló ǎ, nǔɖuɖu ɔ́ wɛ a nǎ ɖe kpo. A ɖe nǔɖuɖu towe kpo ján wɛ ɔ́, a nǎ mɔ ɖɔ jí kíkló ɔ́ ɖésú ná ba fí ɖé gbɔn. Mǐ wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ ta ɖagbe gěgé ná tíin nú we, nǔ gěgé sín ali ná hun nú we bɔ ɖagbe ná tíin nú we ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé. Bó ná ɖɔ mi ɖɔ jí wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Dame Rabitan, un dó gbe nú mi, bló Mawu gbɛɖótɔ́ fífá ní kɔn dó mǐ mɛ bǐ jí. É ná cɛ nú mi. Pour ne pas rater les prochains numéros, abonnez-vous à notre chaîne. N'oubliez pas d'activer la cloche de notification. À bientôt.